Hnoi buatc mbuo zuqc muoz-doic. Wuov hnoi yie maaih norm video yie ziux dongh diuh đương quy naaiv. Ih hnoi yie aengx maaih ziangh hoc yie daaih taux ndau dongh naaiv buonc mienh naaiv baeqc miuc ninh mbuo zuangx deix đương quy la'sic camv, zuangx la'sic nzueic naaiv. Ninh mbuo gorngv naaiv se zuangx duqv ziex cin zungh aqv. Mbuo zuangx liuz yietc nzunc maaih deix heuc duqv naaiv mbuo zuangx yietc betv diuh nor ninh se ziangh mv duqv nzengc nor mbuo haaix diuh daic mbuo aengx daaih faam zengv nor maaih deix hlo maaih deix faix. Hnangv deix naaiv, mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc naaiv diuh naaiv se diuh đương quy. Zinh ndaangc nyei hnoi yie maaih norm video yie ziux gorngv ninh nyei jaax-zinh daaih bun mbuo duqv hiuv duqv wuov. Ih hnoi yie aengx bieqc taux naaiv yie buatc ninh mbuo zinh dorng zoux miev. Weic zuqc diuh se ninh se wuov miev ninh cuotv la'sic camv. Naaiv mbuo mangc ndau naaiv. Butv dorngx naaiv ndau wuov maaih deix ninh mbuo maiv gaengh zoux miev naaiv se mbuo zuqc zoux nzengc miev ndau wuov deix đương quy ninh cingx daaih cuotv hlo duqv siepv. Naaiv maaih deix ninh faix faix fitv citc nyei. Mv baac aengx maaih deix naaiv ninh hlo hlo daaih. Hnangv diuh naaiv se ninh mbuo zungv, mbuo oix haaix dauh mienh muoz mbuo qiemx zuqc nor, mbuo gunv zungv lorz duqv banh aqv. Heuc duqv se maaic duqv banh aqv dongh deix naaiv. Diuh nor se ninh zungv yaangh nzengc naaiv. Gorngv taux mbuo maaic nor se haaix diuh mbuo, haaix diuh yaangh nor mbuo maaic haaix diuh. Ninh taux zengv, gan zengv nor se 1 hnyangx, 1 hnyangx ziex, 1 hnyangx 12 hlaax nyieqc, 14 hlaax nyieqc nor mbuo maaic nor aengx yaauc deix dongh diuh naaiv. Ninh yietc diuh ndie ninh la'sic maaih jaax-zinh hnangv yie mbuo norm cin horc deic-bung naaiv se wuov dongh naaiv norm dorngx naaiv norm za'baengh dorngx se wuov yietc norm laangz zuangx dongh diuh ndie ninh camv ziex da'yietv, zuangx daaih maiv gaux maaic. Gan zengv ninh mbuo gorngv wuov yie dauh gux ninh yiem ndau ninh zungv dorng zoux miev. Yie dorh zengv meih mbuo mingh mangc dangh. Ba. Lamh, vâng. Làm cỏ nhỉ bà nhỉ? Vâng. Mình, cháu thấy nhà mình trồng cái này nhiều quá nhỉ bà nhỉ? Trồng cả vườn nhỉ? Trồng cái này là có nước quá thì không trồng, trồng bên này thôi. À, ở bên kia là có nước quá là mình không trồng được đúng không? Không trồng được ạ. Vâng, thế là mình trồng sang bên này thôi. Vâng. Cái này thì một năm mình nhổ cỏ mấy lần bà? Ô, không biết mấy lần đâu. À, gọi là cứ cỏ ra là mình nhổ. Bây giờ là cũng làm ba lần rồi đấy. À, tức là từ khi mình trồng đến bây giờ là làm ba lần cỏ rồi. Vâng, ba lần rồi. Ồ, thế là cũng mất là khá là nhiều công đấy nhỉ bà nhỉ? Nhiều công đấy. Làm liên tục mà. Vâng, làm liên tục, liên tục. Vâng. Vâng. Tức là cây này cũng có giá trị cao nhỉ? À, tức là nó cũng đắt. Vâng. Vâng. Bây giờ người ta trồng nhiều quá thì rẻ rồi mà. Vâng, vâng, đúng rồi. À, cái gì cũng thế, người ta trồng nhiều là cũng nó sẽ rẻ đi. Vâng. Vâng. Vâng, cảm ơn bà nhá. Vâng. Cháu ở đâu đây? Cháu ở trên Tả Phìn mà. Người Dao mà. Người Dao à? Vâng, người Dao. Thế à? Vâng, cháu về đây xem là bà con ở chỗ mình trồng như thế nào. Thế à? Vâng. Bà ơi, cái này là mình trồng xong là đem ra chợ bán thôi nhỉ? Vâng, trồng xong là nó to thì đem ra chợ bán thôi mà. Vâng. Bà vẫn bán mấy lần rồi. À, bà cũng nhổ xong là đem đi bán mấy lần rồi. Mấy cái hoa này mà đi bán mấy lần rồi. À, thế mấy cây hoa này là chắc là cũng lâu rồi đấy nhỉ bà nhỉ, được mấy... Không lâu nữa mà. À, chưa lâu à? Chưa lâu nữa mà, nhưng mà cái này cũng, cái thích hoa thì mới hoa, nhưng không thích hoa thì không hoa nữa mà. À, vâng, vâng. Vâng. Cháu thấy nhà mình trồng khá là nhiều ấy. Vâng, hôm nay đấy cháu từ bên kia sang, từ bên kia sang thì về đây thấy gia đình mình nhổ cỏ, cháu vào đây xem một tí. Vâng. Vâng, cảm ơn bà đã tâm sự nhá. Vâng, bà cứ làm việc đi, cho cháu đi thăm vườn nhà mình một tí nhá. Naaiv, ninh mbuo za'gengh zuangx la'sic camv. Beiv duqv haaix dauh mienh muoz-doic mbuo muangx duqv hiuv nyei fai orqc. Mbuo muangx duqv hiuv nor mbuo Duqv yie zinh dorng naaic dauh gux, ninh mbuo yietc hnangv naaiv yietc hnyangx, ninh mbuo zoux mbu'ziex nzunc. Gan zingh ninh gorngv yietc hnyangx yangh ziangh wuov zuangx taux hitv ninh mbuo zoux liuz buo nzunc. Zoux liuz buo nzunc miev aqv. Zoux mv maaih haaix zanc ndau wuov duqv kungx, mv maaih haaix zanc daaih ndau wuov gorngv maaih ziangh hoc hitv dangh. Zoux liuz yietc nzunc naaiv weic zuqc ninh mbuo naaiv ninh mbuo zoux ziangv nyei, zuangx naaiv se ziangv. Ka'naaiv cingx yiem yie gorngv nyei huaav, zuangx taux huaav huaav mbaav mingh. Naaiv zuangx taux wuov ziex ziex, ninh hnoi deix huing zeiv. Naaiv se zungv maaih lamh deix leiz mv go maaih yietc hlaax aav nyungc. Nor deix naaiv ninh mbuo zoux yiem daauh zoux taux dueiv nor, zoux liuz nor wuov ziex daauh wuov deix ninh mbuo kuv aengx cuotv miev aqv. Mv maaih haaix zanc daaih wuov dingh, mv maaih zanc daaih hitv. Yie buatc naaiv ninh mbuo za'gengh zungv maaih za'eix. Buatc ninh mbuo maaih za'eix zoux duqv nyanc hopv. Heuc duqv haiz se dongh diuh đương quy naaiv se ndau wuov yietc diuh ndie daaih tengx ndau wuov mienh maanh yiem norm dorngx ninh mbuo zeix dangh ziepc ngorc. Weic zuqc ninh maaih jaax-zinh la'sic hlang, deix se haaix dauh zungv zuangx. Mv baac se maaih yietc norm dorngx ndau wuov aengx kanh deix hnyouv se ninh mbuo hnangv nor deix zuangx camv daaih. Zuangx camv daaih ninh mbuo kungx dorh mingh hei maaic, hnangv maiv gaengh maaih haaix norm dorngx daaih ndau wuov heuc duqv haiz se tengx ninh mbuo siou wuov nyungc nor maiv gaengh maaih. Hnangv mbuo meih mbuo, mienh mbuo buatc liuz nor, gorngv taux haaix dauh qiemx zuqc nongc nyei nor, meih mbuo aengx daaih tengx deix ninh mbuo, tengx deix ninh mbuo weic zuqc naaiv zungv yietc diuh ndie ninh maaih jaax-zinh ninh la'sic hlang, tengx duqv mbuo zorc duqv la'sic camv nyungc baengc. Gorngv taux meih mbuo oix hiuv duqv dongh mv diuh đương quy ninh zoux haaix nyungc, zorc duqv haaix nyungc baengc nor, meih mbuo ndau wuov yietc zungv meih mbuo mangc. Nyei hnoi yie zungv maaih norm video yie ziux, yie ziux gorngv naaic, deix zungv gorngv mv gaengh nzengc lorqc. Mbuo aengx mangc lorz gu'nguaaic wuov internet haaix mbuo mangc, mangc camv deix mbuo hiuv duqv. Diuh naaiv se diuh ninh henv ziex tengx ndau wuov mbuo mienh sieqv mienh oc. Mienh sieqv mienh butv mienh sieqv mienh baengc nor se mbuo dorh diuh daaih mbuo nongc ninh la'sic yaauc. Diuh naaiv mbuo zorpc zengv da'nyeic diuh youc duqv wuov fai mbuo ga'ganh, mbuo nongc ninh ga'ganh ninh youc duqv youc yaauc. Hnangv deix naaiv se ndau wuov mbuo dorh daaih zoux lai nyanc youc kuv, ninh la'sic ndaang oc. Mienh muoz-doic, naaiv ninh ndaang ndaang nyei. Caux zengv ndau wuov mbuo nyanc duqv benx nyei, mbuo daaih zorpc zengv orv, zorpc zengv dungz nyiuv, zorpc zengv mbungv haaix, mbuo daaih wuonh daaih ninh la'sic mau, mau youc kuv, ninh youc ndaang nyei. Youc mbiev hnangv mienh gorngv mbuo nziaamv maiv gaux haaix nor, meih mbuo nyanc yuonh ninh tengx duqv meih mbuo mbiev nziaamv ninh la'sic henv. Ih hnoi naaiv yie dorh norm kaam daaih ninh aengx bieqc wuom mingh wuov ninh maiv nangc mangc maiv nangc zien nor yie zungv heuc mbuo mienh muoz-doic mbuo guangc nquaih. Cuotv liuz ndau ninh mbuo zuangx deix đương quy naaiv yie buatc ninh mbuo aengx zuangx zengv biouv naaiv. Ninh mbuo zuangx zengv biouv la'sic camv. Mv deix se mbuo heuc zoux li-dorngc. Mbuo heuc zoux li-dorngc naaiv ninh mbuo zuangx zengv yiem zengv za'gengh dongh naaiv buonc mienh ninh mbuo zungv maaih za'eix, maaih za'eix hlang. Yiem ga'ndiev ninh mbuo zuangx naaiv deix ndie, đương quy aengx gu'nguaaic biouv hlang deix nor ninh mbuo aengx zuangx deix, zuangx deix biouv daaih, yietc nzong ndeic ninh mbuo zuangx duqv i nyungc. Yietc nzong ndeic ninh mbuo zuangx duqv i nyungc ga'naaiv. Naaiv bun mbuo mienh mbuo mangc deix dien naaiv. Haaix dauh mienh muoz qiemx zuqc nyei, qiemx zuqc oix nongc dongh deix đương quy nyei nor meih mbuo heuc yie gan wuov Facebook wuov, nor yie aengx daaih naaiv lorz daaih zuiz mingh bun meih mbuo. Heuc duqv haic se mbuo aengx laanh tengx laanh. Hnangv deix biangh naaiv se ninh mbuo se wuov aengx liouh daaih da'nyeic hnyangx, Mbuo zorqv biangh daaih zuangx. Ô, cái này mình lại còn để phân à bà? Để phân ạ. À. Thường xuyên à? Để một tí phân gà cho xem có tốt không nào. Vâng. Ồ, cái này là phân gà. Phân gà đấy. Phân gà, ồ. Phân gà kết hợp với lại phân tổng hợp nhỉ bà nhỉ? Có kết hợp với, cộng với phân tổng hợp không? Có. À. Nhưng mà không cho mà. Vâng. À, phân trâu. Vâng, cảm ơn bà nhá, cháu đi về đây. Vâng. Vâng, chúc bà và gia đình có một cái mùa bội thu, bán được nhiều. Ninh mbuo an buonc, an wuov mbuo nyei dungx nqaiv buonc caux jai, caux jai nyei buonc naaiv ninh mbuo zuangx camv, ninh mbuo oix zuqc aengx an deix buonc. Yietc zungv an mbuo nyei dungx nqaiv, an ngongh, ngongh nqaiv buonc nor haic hnangv. Ninh mbuo maiv an wuov ga'zei, ga'zei buonc. Yie naaic gaax ninh mbuo an mv an nor, ninh gorngv ninh mbuo maiv an. Yie zungv buatc ninh mbuo deix zungv maiv maaih, maiv maaih ga'zei buonc, yietc zungv an mbuo nyei dungx nqaiv, dungx nqaiv caux zengv wuov ngongh nqaiv lo haic. Gorngv mbuo nyei buonc wuov maiv zeiz ganh zeiz nyei. Hnangv nor deix hnangv oc, laengz zingh mbuo zungv liemh nzoih mienh muoz mbuo guangc zengv meih mbuo nyei kuv ziangh hoc mangc norm video naaiv. Ih hnoi yie ziux taux naaiv zungv liuz aqv. Haaix dauh mienh muoz buatc yaauc nyei nor se duqv ndau wuov la'kuqv zanc nor like bie, aengx caux zengv ndau wuov ndau maaih nzaangc naaiv subscribe naaiv, subscribe zengv nor hoc daaih yie ziux duqv haaix norm video nor mbuo zungv liemh nzoih mienh muoz mbuo duqv mangc. Aengx caux zengv haaix dauh oix nongc nyei, oix nongc dongh diuh đương quy nor meih mbuo heuc yie ndau wuov aengx tengx meih mbuo lorz.